Аԥхынра аныҟәарақәа ираамҭоуп. Асҭангьы Ҳамидангьы уи бзиа избо иреиуоуп аҟынтә, аус гәахәарыла иазнеиуеит. Иахьагьы амҩа иқәлароуп иахьцо аҭыԥ рзалхыр. Ара сыҟан, Афон ҿыц сбахьеит, Тҟәарчал сцахьеит, Гегатәи ацхыҽҽагь сбахьеит. Асҭан узышьҭеи? Ҳамидан, ижәԥхынроуп зегь аԥсшьара ҳәа ҭыԥ ҿыцқәа ирҭаауеит, саргьы ҭыԥ ҿыцк збар сҭахуп. Аҭыԥ ԥшӡақәа рыӡбахә ануҳәа, иахьа ҳахьцо Отап ақыҭаҿы, уи агым рыӡбахә уаҳахьазар акәхап, ҳаԥқәа Отап ахы, иара убас Абрыскьыл. Ааи, Ҳамидан, аха сизныкымкәа саҭаахьеит. Асҭан, уи ҵыԥх акәын сынтәатәи умцаӡызт, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа ишыҟац иҟан, еснагь рҽырыԥсахуан. Ацара сгәамԥхар ҳәа дшәаны слыжьозар акәхап ҳәа ҳаԥқәа рырҿыцшьас иамоу. Аха ганкахьала ублала иумбакәа иузхаҵом. Ҳцап, нас, иҟоу ҳбап. Ҳхы ахьхо Отап ақыҭа анкьа Ҷлоу иадын, аха 1932 шықәсазы хазы иҟалеит. Ирҳәоит, ақыҭа иагәылсны ицо аӡиас Отап ахьӡ зхылҿиааз ажәа атроԥырҭа ауп ҳәа. Анаҩс уи ажәоуп ақыҭагьы хьӡыс ишьҭнахыз. Ҳамидан, Отаԥынӡа 75 километр бжьоуп. Уи 40 минуҭ раҟара агоит, аха маҷк аԥҟарақәа еилаҳкыр, 15 минуҭ рылагьы снеир ауеит. Асҭан, актәи авариант еиҳа сгәы азцоит. Нас ус анакәха, бзиоуп. Ақыҭа Отаԥ агәаны унеирц азы Мықәи Ҷлоуи урылсроуп. Отаԥ ақыҭа дуум, жәҳаблак рыла ишьақәгылоуп: Адлеиаа рхәы, Ацуҭа, Ашьанҵара, Мрамба, Кәырикәара, Џьапуаа рхәы, Ҵҟархәмыл, Зуаа рхәы, Џьлиаа рхәы. 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Отаԥ иҟан даҽа ҩ-ҳаблак: Қәҭлиаа рыԥсҭа, Ҵахәмыр аԥсҭа. Урҭ аҭыԥқәа рықәаарыхра маншәаламыз аҟынтә, уа иҟаз ауааԥсыра ахыҵны даҽаџьара инхеит. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Отаԥ ақыҭаҿы. Араҟа ҩ-ҳаԥык ыҟоуп, раԥхьа ҳхы ҳархоит Абрыскьыл иҳаԥы ашҟа. Баангыл, Ҳамидан, аимак ҳабжьамларц азыҳәан уажәы ахаҳә шьҭыхны снапы ан исҵәахуеит. Иарбан апаны иахьоу еилыбкаар, бара иахьыбҭаху ҳцоит. Иақәбыршәеит. Аҳа, саиааит, ус анакәха, ҳцап. Ус анакәха, баала. Асҭан игәы ззыҳәоз Отаԥ ахы аҭаара акәын, аха ахәмарра хәмарроуп, аиааира згаз игәахәтәы нагӡатәуп. Асҭангьы саргьы ҳҿынаҳхеит Абрыскьыл иҳаԥы ашҟа. Аҭыԥ аҿы ҳаннеи, иаразнак ҳалаԥш иҵашәеит анхацәа раалыҵ ахьырҭиуаз аҭыԥ. Шәыбзиақәа. Бзиара збаша, бзиала шәаабеит. Иарбан ҭауарқәа ишәҭиуа шәара иаҳараӡак? Абра иаҳҭиуа ақыҭа аҟны аҩны иааҳрыхуа ацха, аҩы, ашәоума, ачаиоума, зегьы иҳамоу, аџьынџьыхәоума, аҩны иҟаҳҵо, иааҳрыхуоуп, иааҳго. Абра ацха хкқәас шәымеи? Ацха цветочный ҳәа майский ҳамоуп, нас эвкалипт золотарник ҳәа ҳамоуп, ҭагалан ирыԥшуа. Нас каштановый. Иаҳараӡак аԥсшьаҩцәа бзиа ирбо арбан? Абри каштановый захьӡу иаҳа еиӷьаршьоит. Убри иаҳа бзиа ирбоит, нас евкалипт иалху бзиа ирбоит, асаранџьқәа рҭахуп. Урҭ ахкқәа дара-дара излеиԥшми? Цветочный майский захьӡу иаҳа исветлуп, каштановый тёмныйуп, евкалиптовый уи ишәны иҟоуп, иара амасла еиԥш иҭоуп. Иара аԥхынра абри аус аума шәхы зланыҟәышәго? Нас рышьҭ шәызҭо хаҵа. Нас ақыҭара ҳахьтәоу џьара ак ҳауеит ҳәа, абас ҳааиуеит, ҳаӷәӷәахоит, нас акы злоухуа акы аҟазар ами аҩны. Аурыс пенсиа соуӡом, абрахь саауеит. Џьара ак сырҳап ҳәа, уи сымоуп аҭаацәа сныҟәызго, аха нас сылшонаҵы сааиуеит, ак сырҳауеит. Бела Рышԥҳа Асҭангьы Ҳамидангьы ирзеиҭалҳәеит ацха бзиоу ибзиаму злардырша. Уи азы ацха зҭоу ԥыҭлыка шаарҳәтәу, аҳауа аҩынтә ицар ацха шыбзиоу. Уи феида злоу аинформациа гәынкыланы рхы адырхеит Асҭамыр Адлеиба ишҟа, иара 20 шықәса раахыс Абрыскьыл иҳаԥы аиҳабыс дамоуп. Иара иҳәеит аҳаԥы абара згәы зыҳәо ԥсшьацәа рхыԥхьаӡара сынтәа еиҳа ишацлаз. Ҵыԥх исҭаз, ҵыԥхцәа исҭаз аурысцәа Амнаԥ ацхаҿы итәаны егьин ҳаидтәалан хәҩык ҳаицәажәахыр, хыҿ-сахьақәагьы здыруеит. Ргәылацәа рыман, 10-ҩык, 15-ҩык рыман иаауеит, уи аизҳара ишатәу ирылнарбо. Хыԥхьаӡарала иаҳзаауа, ҵыԥх нас ачымазарақәа ыҟан, уиаҟара ҳмоит. Сынтәа сара асезон аӡынгьы иаҳмыркӡеит. Ачымазарагьы ҳацәшәаны Аҟәагьы ҳамцаӡеит, иаргьы ашәа ркӡамызт. Ашықәс ҿыц инаркны 200-300-ҩык рҟынӡа аӡынгьы иҳауит убыс. Уажәгьы иаахьеит, 500-ҩык, 600-ҩык рҟынӡа ҭаҳажьлахьеит, убырҭ зегьы 1000 иацны аҟынӡа ашықәс аҟынӡа уаҩыза изџьаҳшьо иҳамбаӡацызт егьырҭ ашықәсқәа. Иарбан шықәсазаалакгьы абри амза ҳазҭоуп, еиҳарак ианаауа амза 15 нахыс ауп иандәықәло иаҳа. Уажә иаҳа иубарҭоуп, иахьа иҟоу жәбоит, макьана аӡәгьы даҟаӡам. 400-к ҭаҳажьлахьеит, иахьа шьымҭан иаамеит ауп. Уи са сахын, ааханымхаргьы, аԥхьа ахәыҷқәа рзыҳәан абра мышкы 200, 300, 500-ҩык аауа иҟалар ауеит, излацо ала, иаҳа-иаҳа ишацу ала, са сахьахәаԥшуа ала. Асҭамыр иҳәеит ари аҭыԥ аҿы аанкылара зҭаху аԥсшьаҩцәа шмаҷым, аха уаҩыза алшара макьаназ ишрымам. Иҟауҵашагьы, аусовиақәа иҵегь еиӷьтәы иҟаҵатәуп, иҵаауеит иахьа уахык ҩаха ҳабангылари ҳәа исымаӡам. Уажәы апалаткақәа ргылан абра аҳәынҵәа агәыҵаҵат аурысцәа шыҩнало уҳәар, уигь раҭәаршьаӡом, уи анкьа зны иҳаман, аха ус руӡом. Иара уажәы апрезидент ҿыц иҟалаз иҟынӡагь сцеир сҭахуп, аха иоуны сихәаԥшуеит, аха хара рымаӡам, ачымазарақәа иҟоу жәбоит. Абра ишԥаҟаҳҵари ҳәа, ҳалшаӡом, аԥара ҳамам рҳәар, аналогқәа рзы иаасҟәаҵны хышықәса, ԥшьышықәса соурыжьыр, аҿҳәарак насыҭан, исоуа ааизганы, амнахь ахырхуа аагәаҭаны, акы аласыргылоит, ҩнык салагон. Уалаларгылар сҭахым, уара атуристцәа уаҵәы имаар сымоу сызшәаӡом. Абрыскьыл еиҳаԥы џьоукы Ҷлоу ақыҭа иаҵанакуеит рҳәоит, аха Отаԥаа уи агәаанагарагьы аҿагылоит. Абри са саныҷкәыназ аахыс, санхәыҷыз аахыс сашьҭоуп. Аҳаԥқәа аҭалара ахәыҷқәа рыман ианааилак, аинструктор ара дсымоуп, днарылагылан аҳаԥы ахьыҟоу Панаҩ ашьха ашьапаҿы, Отаԥ ақыҭа аниҳәалак ахәыҷқәа уу ҳәа иааилало. Шәыхьаныр, ҳара иҳахьу Ҷлоу ҳәоуп ишаҳдырҵо, Отаԥ ҳәа заҳшәмырҵои, Отаԥ иҟазар, Отаԥ ҳәа ахәыҷқәа изаҳжьари, аиаша раҳҳәалари аԥхьаҟа. Ҳара ҳаҟанаҵ абри иаҳмыриашар, нас ахәыҷқәа идыриашои, изладыриашои? Отаԥ ишыҟоу, Отаԥ аҳәаа, Ҭхьына иҟаз Ҭхьына аҳәаа, Ҷлоу иҟоу, Мачхәыма иҟақәоу рыӡбахә рҳәаат. Убыс ауп сгәы иаанаго, убыс иҟаларгьы сҭахуп, иҟамларгьы са сыԥсы ҭанаҵы сацрыҵӡом, абри абас ашҟы иҟоу абри ааҵәаӷәаны аҿыц срыжьуама, Отаԥ анылароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аԥсуа хаҵа ихьӡ умҳәакәа, оора ҳәа ҿуҭыр, дхьаԥшыр уҳәоит, аха аа иҳәаӡом, избанзар ихьӡ уҳәароуп. Иара ус аԥсуала уахьахәаԥшуагьы ԥхашьароуп, ҩынтә-хынтә апарламент ахь аҩны аписьмо згап сҳәоит, аха уигь Баграт дуӡӡа ииҳәаз сҿаӷәар сҭахым, аха ушьҭа убри аҟынӡа ҳнеин ҳауп, ахәыҷқәа санрыхәаԥшлак рыла ҭраа иҳахәаԥшуа, ушьҭа убыс иаанаҳамкылар амуа, аиашахь ҳкылсып ҳәа сгәы иҭоуп, абра Отаԥаагьы зегьы убыс иақәшаҳаҭуп. Асҭамыр Адлеиба ҳаниҿцәажәа ашьҭахь аҳаԥы ашҟа ҳхы ҳархеит. Амидан, ауаа шанханы избыхәаԥшуа бзеилымкааӡеи? Амидан, абас бцарц бгәы иҭоу? Асҭан, сышәҵатәы Абрыскьыл угәамԥхар ҳәа ушәома? Бааи, минуҭк. Бааи, игәаԥхо игәамԥхо сыздырам, аха абри сыхьӡала ибымаз. Аҳаԥы иҭалоу зегьы амагәқәа рышьарҵалароуп, избанзар аҳаԥы аӡы ыҵоуп. Аҽуац ҭызго ҳәа иашьҭоуп, аҵаулара 20 сантиметра инаӡоит. Амагәқәа ааҳашьҭӡаны егьырҭ аҳаԥы аҭаҩцәа ҳрыцны аҩныҵҟа ҳҿынаҳхеит. Ҳгәыԥ 15-ҩык рыла ишьақәгылан, аныҟәара ҳзымҩаԥызгоз Ремзик Адлеиба шықәсык ҵуеит аҳаԥы аҭаҩцәа Абрыскьыл иҭоурых рзеиҭеиҳәоижьҭеи. Абрыскьыл — это был легендарный герой абхазского народа. Он отнимал у богатых, отдавал бедным. Из-за своей дерзости к алчным и богатым людям Абрыскьыл был схвачен и водворён в глубь этой пещеры и прикован к огромному сталагнату. Уажәы ҳахьыҟоу аҳаԥы аура 800 метрк инаӡоит. Ари аҳаԥы ԥшь-залк рыла ишьақәгылоуп. Уажәы ҳахьыҟоу актәи азал ауп. Амала егьырҭ ҳбарц азыҳәан маҷк ҳаццакыроуп. Актәи азал Шана лыхьӡ ахуп. Амҩаԥгаҩ иаҳзеиҭеиҳәаз алегенда излаҳәо ала, Абрыскьыл бзиа дырбон ҩыџьа аҭыԥҳацәа. Аӡәы илыхьӡын Гәында, егьи Шана. Абрыскьыл Гәында даналих, Шана ашьоура далагеит. Абрыскьыл имаӡақәа аалыртит, убри алагьы ҳаԥы иҭакра алыршахеит. Асҭан, узҿи? Ҳамидан ирҳәоит, абри анышәаԥшь уцәа ихьушьыр, нас итатаӡа иҟалоит ҳәа, уи ауп саргьы абри сыӡбеит, ианысуа исԥышәаӡа. Аҩбатәи азал еиҳа ублаҿ иааиуеит, уи Гәында ԥшӡа лыхьӡ ахуп. Абрыскьыл ари азал Гәында ҳамҭас илиҭеит, избанзар араҟа ирацәоуп улаԥш зыдхало асталактитқәа. Ҳамидан, ибыхьи? Асҭан, ихьҭоуп аҳаԥаҿы. Избан бдыруоу, Ҳамидан, избанзар адәы 30 градус аныҟоугьы, ари аҳаԥаҟны есымша 14 роуп иҟоу. Убри аҟынтә ҳтелехәаԥшцәа, аҳаԥы шәаҭарц шәгәы иҭашәзар, хымԥада иԥхоу амаҭәа шьҭышәхроуп. Ҳамидан илыхьыз шәмыхьырц азыҳәан. Ахԥатәи азал аконцерттә ҳәа иашьҭоуп. Аброуп Гәында ԥшӡа Абрыскьыл ашәақәа ахьизылҳәоз, дахьизыкәашоз. Ари ауадаҿы абжьныҩра бзиа ыҟоуп, уи агәра ҳгарц азы амҩаԥгаҩ ҩынтәҟа асталагмит дасит. Ҳаргьы агәаҳәара ҳазцәырҵит аритмқәа рырҳәаразы. Ибзианы сырҳәама, Асҭан? Аиаша басҳәап, Ҳамидан, абри аҩыза амелодиа суаха исаҳауазҭгьы уаҳа ахаан сзыцәаӡомызт. Хымԥада, асталагмит аритм ԥшӡа ахылҵырц азы аамҭа аҭахуп. Ҳара уи злаҳамамыз ала, ҳаццакы-ццакуа ҳхы ҳархеит аҳаԥы аҵыхәтәантәи азал ашҟа. Аԥшьбатәи азал ари иашьҭоуп Абрыскьыл изал ҳәа. Ари легендала Абрыскьыл абра дҭаҿаҳәан ҳәа, ус ашәҟәы аҟынгьы иануп. Абри аколонна иахьӡуп асталагнат. Абри асталагнат аҟын Абрыскьыл ҿаҳәан ҳәан убыс аусҭагьы ираҳәоит, ашәҟәы аҟынгьы убыс иануп. Абри асилует, Абрыскьыл исилует ҳашьҭоуп. 800 метра аҟынӡа абранӡа ала аԥшьацәа ааҳгоит, нас ара ҳаубааны ашьҭахьҟа аҭыҵрахь ҳцоит. Агьыс иоуп, аԥхьаҟа иҵегь ицоит, аха уахь алашарагь ҳамаӡам, аӡқәагьы уахь усапогьы ахыҵуеит, уахь уцартә Уи иҵегь залшараӡам. Шаҟа метр иҟеи уахь? 2 километрки 700 метри реиҳа иԥхьаӡоуп аҭалара аҟынтәи аҵыхәанӡа. Аспелеологцәа роуп ицахьоу аҵыхәанӡа. Уа умниз аҭыԥ ыҟоуп, ушнеиуа аӡҭач дуӡӡа ыҟоуп, уӡааҟәыланы 20 метра аҵа улар амоуп, игәарҭеит аспелеологцәа. Нас ухалоит, ҩ-залк аатуеит. Умни нахыс уаҳа цаҟьароуп, абри аӡы ыҵыҵны иаауеит рҳәеит. Ари ауадаҿы ԥыҭраамҭак ҳаҟан, аԥсшьаҩцәа гәахәарыла изыӡырҩуан ҳамҩаԥызгоз, анаҩс шьҭахьҟа ҳгьежьит, уи амҩа еиҳа икьаҿызшәа ҳбеит. Аҳаԥы ианыҩныҵ ашьҭахь адәаҿы маҷк рыҽдырԥхарц рыӡбеит ҳамҩаԥгаҩцәа. Амра иахьацәгылаз рылаԥш иҵашәеит хаҳәла еиқәҵаз абааш ахыжәжәарақәа. Уи Аԥснытәи абаагәара ахәҭақәа ракәын. Урҭ иахьынӡарыхәаԥшуаз ирыцыз агәыԥ еиҳараҩык аԥсуа чеиџьыка ффы раҳазар акәхап рхы дырхахьан аҳаԥы иацәыхарамкәа игылаз аԥацха ашҟа. Асҭангьы Ҳамидангьы рныҟәашәа аарццакны урҭ инарышьҭалеит. Лариса Нарманиаԥҳа 10 шықәса ҵуеит аԥсуа чысхқәа ҟалҵоижьҭеи. Лара лажәақәа рыла, мышкы иалагӡаны ари аҭыԥ 40-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ҭаауеит. Аԥсуа чысхқәа гәахәарыла аргьама рбоит. Сынтәа ирласны иаҭаауа иалагеит, абри ииуль мза азыҳәан иаҭаауа иалагеит ирацәаҩны. Раԥхьа ианааиуа, нас абрахь ҳа ҳахь имҩахыҵуеит, заа ирҭаху афатәқәа, ачысқәа ҳарҳәоит, наҟ аҳаԥы иҭаланы иҭыҵаанӡа ҳара зегьы ирхианы иҟаҳҵоит. Зегь раԥхьаӡа ҳара ираҳҳәоит аԥсуа чыс, абысҭагьы ҳа ҳачыс. Нас дара уи ирҭахымзар, дара ирҭаху урҭ рзааҳҵоит. Урҭ зегьы рыхьӡома, иаҳҳәап, 40-ҩык? Ҳрыхьӡоит, ҳрыхьӡоит, ҳара ҳаҟоуп аусуцәа, нас афатә ҟазҵо дҳамоуп, ашашлык зӡуа дҳамоуп. Зегьы-зегьы ҳаиқәшәаны ҳкәаԥӡа аус аҳуеит. Аԥсуа чыс агьама збаз иаразнак абзиабара шьҭихуеит. Еленагьы Лизагьы Хабаровсктәи Аԥсныҟа аԥсшьара иааит. Абрыскьыл иҳаԥы ргәаԥхеит, аԥсуа чысгьы иахьа раԥхьаӡа акәны агьама рбеит. Да, мы попробовали абхазскую кухню, мы попробовали солянку по-кавказски, мясо, соки, напитки, аджику местную такая, ядрёная, скажем, да. Еда очень вкусная, очень дети тоже довольны. Мы вот переживали за детей, как они будут, да, относиться к этой кухне. Всем всё очень понравилось. Тебе что понравилось, Лиза? Булочка сырная. А, хачапур. Хачапур ей очень понравился, да. Она говорит, это сырная булочка. Ари аҭыԥ аҿы Ҳамидани Асҭани даҽа ԥыҭраамҭак иҟазар цәгьа ирбомызт, аха амҩан иумоу атәаха умам. Рхы дырхеит Отап ахы ҳәа изышьҭоу аҳаԥы ашҟа. Аҳаԥы аҭаларҭа аҿаԥхьа даҳԥылеит Анета Дбарԥҳа лԥа хәыҷы Синард длыцны. Ари аҳаԥы аартра аԥсшьаҩцәа аднакыларатә еиԥш аиҿкаараҿы Анета лыԥшәма Валери Адлеиба иџьабаа маҷым. Иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп абри аҭыԥ анеиҿкааз. Ари аҭыԥ еиҿаҳкааит 2014 шықәса азыҳәан. Убри инаркны иааҳартит, аурысцәа ҳадаҳкыло ҳалагеит, иаҳзаауеит, пату рықәаҳҵоит, апещера иҭаҳгалоит, ианҭыҵлакгьы изҭаху акрыфара иаҳаԥхьоит. Аиҳа ҽнак иалаҵаны шаҟаҩ шәыдышәкылода? Ну, сынтәала ҽнак иҟоуп 10-ҩык анаауо, 15-ҩык анаауо. Зегьы еиԥшымкәан. Араҟа иаҳҳәап, аҭыԥантәи ауааԥсыра аус руома, ма егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи иааны аус руома? Мамоу, ҳара ҳқыҭа иаҵанакуа, нас ҳа ҳҟны инхо аус руеит, аповар дҳамоуп, аекскурсоводцәа ҳамоуп. Ну, ҳара-ҳара ҳаицхырааны аус ҳуеит. Абрыскьыл аиҳаԥеиԥш Отап ахы иамоуп иара ахатә легенда. Уи аилкааразы ҳиҿцәажәеит Валикәа Адлеиба. Иара еиҳабацәа излеиҭарҳәоз ала, ари аҳаԥы раԥхьа Ԥагә иҳаԥы ҳәа иашьҭан. Анаҩс Отап ахы ҳәа азырҳәо иалагеит. Са исзеиҭазҳәаз, исзеиҭаҳәоз 95 шықәса раҟара ихыҵуан. Уажә дыҟазар 110 шықәса, 120 рҟынӡа днаӡон. Аха идунеи иԥсахит 100 шықәса дшазааигәаз. Абраҟа убыс иҟан, абыстәигьы ашыцра, абас иԥшӡаӡа уи еиҭеиҳазшәа ашыц уажә иқәӡааз ижәдыруеит, абас уланыстәигьы унеиуан аҳаԥахьы, арыстәигьы унеиуан хыхьалагь ҩбарны амҩа наган. Абри абырг сзеиҭазҳәаз сабду иашьа иакәын. Абри иҳәеит, ауаа адунеи иқәнагалаанӡа аԥхьа ашацәа, амаалықьцәа, амаалықь, ус иуҳәар иаҳа иашахозар ауп, ангели. Амаалықьцәа абра ҭыԥс ишьҭырхит, абра аҩныҵҟа, абра иҭаԥыруан, абра иҟан, иҳәеит. Хыхь чарҭақәа ыҟамызт, асы ыҟамызт, абраҟа иҭаԥыр рхы ныҟәыргон, иҳәеит. Усгьы аԥсабарала ишыҟоу жәдыруеит, ҩ-мчык есымшагьы иаҿагылоуп. Абраҟа амаалықьцәа ахьыҟаз аџьнышқәа игәарҭеит. Аџьнышқәа игәарҭан, иҭырцарц иалагеит. Аибашьра рыбжьалт дара рыбжьара. Ашьа каҭәеит. Абри ашьа икаҭәаз, дад, иҳәеит, ихы аалирҟәын, ахаҳә дҩахан иааӡааихын. Абри еиқәаҵәа змаз сзаамгеит. Абри, иҳәеит, амаалықьцәа ршьоуп иақәҭәоу, иҳәеит. Егьи аиқәаҵәа, иҳәеит, аџьнышцәа ршьоуп, иҳәеит. Сигәмашәақәа избеит. Абри еибашьит, аҵыхәтәаны, иҳәеит. Убри ирыхьӡеит, иҳәеит, уара хәыҷык алегенда аҟны ишиҳәоз ауп ишшәасҳәо, абогатырцәа ҳәа аҽқәа ирықәтәан иҟаз ауаа, рашьқәа ирықәтәаз, абарҭ аан еиԥырыргеит, иҳәеит. Еиԥырырган, уа уажә аӡы ҭабахьеит, амза ишәсырбон, арашь ашҭа мҩашьахуа. Иҭырҽыло, ҭырҽыло, ҭырҽылон, абри акәарахь аауа уажә аӡы ыҟоуп, абри арашь ашьҭануп. Нас убыс иҟалеит, абри аӡы иаауа, иԥшьоу ӡуп ҳәа абас изырҳәо убри ауп. Изыҟоу ари ҳәа сҳәан, иԥшьоу аӡы ашьахь каҭәо аднакылаӡом, иҳәеит. Абри аӡы ҳаԥиҭыҽҽан иааиуа, абри ақәа анулак ашьҭахь ауп, агьуп амзар, абри ирласны иҭабоит. Абри инавакны, абри Отаԥ ахы ҳәа иахьашьҭоу, абра аӡы иҵыҽҽан, адгьыл иҵыҽҽан иааиуа, абра уааиаанӡа амҳаԥы уанҭалалак, 200, 300 метра уаннеилак, аӡы ааҳәны адгьыл иҵалоуп. Абри зыҟалаз убри ауп, дад, иҳәеит. Аӡы иԥшьоу иаҭахӡам ашьахь каҭәаз, иҳәеит. Ари аҭыԥ аҭоурых анеилыркаа, рхы дырхеит аҳаԥы аҭаларҭахь, уи азы амагәқәа шьҭырхыр акәхеит. Бзиара умаз, Кәадинсис. Амагәқәа ҳҭахын. Иҳауҭома? Сыздыруам, иаҳналаша џьара акы. Уара акырҵома ара аус ууеижьҭеи? Сынтәа. Сынтәоума уаналагаз? Иуцәуадаҩу? Мап. Шьыжьнаҵы шаҟа рзы уаауеи? 10 рзы. Аҳа. Ашьыжь. Аҭыԥҳаԥ аҩныҵҟа аныҟәара маҷ ҳзымҩаԥгар агәаҳәара ааирԥшит Адамыр Адлеиба. Ҳаргьы мап ицәымкәа ҳнаишьҭалеит. Амҩан иаҳԥылеит аҳаԥы иҭыҵны иаауаз аԥсшьаҩцәа ргәыԥ. Дара ирбаз, ирызцәырнагаз ацәаныррақәа ҳацеиҩыршеит. А вы впервые в этой пещере? Вообще. Очень понравилось. А какой зал больше понравился? Там четыре зала. Мы не видели, мы Значит, вы экстремалы, да? Ну, мы тоже сейчас попробуем. Иаҳҳәаз еиҳагьы агәаҳәара ҳазцәырнагеит ари аҭыԥ даҽазны аҭааразы. Абри аҳаԥы иҟоуижьҭеи 1000 шықәсала иҟоуп. Абри хьшәашәоуп, иԥшӡоуп, ауаа рыԥсы ршьоит абраҵәҟьа иааны. Ииашаҵәҟьаны абри. Абрыскьыл аҳаԥы излеиԥшым? Излеиԥшым убриоуп, уа ахәылбҵарақәа ҭаӡам. Ара ахәылбҵарақәа рацәаны иҭоуп. Убо иҟоуп ԥшьба, еиԥшқәам. Ари аҳаԥаҿы ԥшь-залк ыҟоуп, урҭ зегь амҩахәасҭақәа урныланы ауп ушрылсуа. Амҩа ҳахьынӡақәыз аҳаԥы аҩныҵҟа аҳауа аԥхарра аҽаԥсахуан, џьара-џьара иааугәаԥхаратәы иԥхарран, иҟан ахьҭа ӷәӷәа ахьаҳныруаз аҭыԥқәагьы. Изԥхарроу шәасҳәап. Ари жәбоуп. Ара шәахәаԥш. Абра хыхь араса иҭаҳауп. Дәуп хыхь зегьы. Арахь ала ауаҩы дынхо. Абри аԥхарра илбаауоуп абрахь иаауа абыржәы. Абра иҟоуп 95 метра. Хыхьынтәи ҵаҟа. Баба, схәыц, ари аҳаԥы аура 3000 метра рҟынӡа инеиуеит, аха аԥсшьаҩцәа ахьынӡанарго аҭыԥ 100 метра роуп иҟоу. Аӡы аҵаулара, излаҳарҳәоз ала, 5 метрк аҟынӡа инаӡоуп. Уҽукәабартә еиԥш алшара умоуп. Ари аҳаԥы иаҳа иҿоуп Абрыскьыл аҳаԥы аасҭа. Араҟа асталактитқәеи асталагмитқәеи уԥылаӡом, амала ахәылԥҵарақәа рбара згәы зыҳәо уи аҩыза аҭагылазаашьа иоуеит. Ахәылԥҵарақәа зыҩназ ауада ирласны ҳалсит, анаҩс аҳаԥы аҵыхәахь ҳхы ҳархеит. Аҳаԥы аҩныҵҟа ҳалаԥш аднахалон аӡхыҽҽа хәыҷқәа, урҭ араҟа имаҷмыз. Аҵыхәтәантәи азал аҿы ихәыҵыҵуа аӡы Отаԥ ауп изхылҿиааз аҳаԥы ахьӡ. Адамыр иаҳирбеит ауаҩ ицәеижь хәҭақәа рыԥшра змаз асахьақәа. Анаҩс аԥсшьаҩцәа зегь бзиа ирбо аҳаракырахь ҳҿынаҳхеит. Амҩан аҳәынҵәаршьшьыра ҳалнашьҭуамызт, аха ҳаиааит. Ҳамидан, уажәы ҳахьыҟоу Отаԥ ахы аҵыхәтәантәи азал ауп. Ааи, Асҭана, абраҟоуп аԥсшьаҩцәа хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым афотосахьақәа ахьыҟарҵо. Уи даара ибзиоуп, Ҳамидан, араҟа азаарагьы даара игәазырҳагоуп, аха ҳамҩагьы ацаҳҵароуп. Асҭана, уи даҽа 5 минуҭк ҳаԥшып. Ҳамидан, анаҩс. 5 минуҭк. Мамоу, наҳахьӡоит, даҽазныкгьы ҳаауеит уи нас, уажәы ҳамҩа иацаҳҵароуп, уаала. Аҳаԥы ҳанҭыҵ ашьҭахь ҳхы ҳархеит Адлеиаа рҭаацәарахьы. Дара хәҩык ахәыҷқәа рааӡоит. Хәыҷи-дуи Отаԥ ахы ҳәа изышьҭоу аҳаԥаҿы аус руеит. Уи анаҩс ауҭраҭых арахә ашәахә рыла рхы ныҟәыргоит. Сариа. Шәаахыҵуеи, Сариа? 10. Арлан 12 схыҵуеит. Дениза 16 шықәса схыҵуеит. Ариана 13. Уара? 3, 3 шықәса. Уара? Самир. Напы ҟаҵо. 2. Аҳа, уара? Сара 10 схыҵуеит, исыхьӡуп Ренат. Саргьы 10 схыҵуеит, исыхьӡуп Сандрик. А шәара Отаԥтәи ашкол шәҭоума? Ааи. Ааи. А иарбан классқәа? Ааи. Сара абыжьбатәи ахь сиасит. Сара аабатәи ахь сиасит. Сара аабатәи ахь сиасит. Рлеишәақәа шԥаҟоу, иҳәап, иаҳа злеишәа цәгьада? Зегьы абри. Иҳәап, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара шәырҭома, аҭаацәаратә ус, избан ус шәырмыццалаӡаци, ма избан изыхҟьои? Ус аӡәгьы ҳмыцхрааит. Ақыҭараҿы абри аҳаԥы анаҩс уаҳа шәнапы злаки арахә, мамзаргьы ашәырхқәа џьара акры. Нас ҳа иҳазхаша ҳамоуп. Ашәыр, ауҭра ҟаҳҵоит. Аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп. Ари ажәа ԥҟаӡакы еилыркаауеит Отаԥаагьы. Ақыҭараҿы аҵара-ааӡара аус аҳаракыра ахьынӡанаӡо аилкааразы ҳамҩахыҵит Володиа Нестор-иԥа Џьапуа ихьӡ зху Отаԥтәи абжьаратә школ ахь. 15 шықәса инарзынаԥшуа ашкол адиректорс аус зуа Амиран Адлеиба иаҳзеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы ашкол иҭоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 20-ҩык ишреиҳам. Рхыԥхьаӡара еиҵахо ҳаауеит. 20 неиҵаны ҳлеихьеит, ҽааны иҵегь ҳаиҵахома, иацлома, шыҟало сыздырам. Зедра анцәа ибоит, аха рхыԥхьаӡара маҷӡаха ҳааихьеит абар. Аклассқәа сынтәа исашәасҳәоит ишәцәымӡакәа, иааркьаҿны, сынтәа абжьых ҳаркәшара аҵара шықәс, нас уи арҭ ачымазарақәа иҟалаз егьыз иаҳԥырхагахаз жәбеит, уа сентиабр азы ҳалагеит, нас уи ижәдыруоуп. Абас егьыз сынтәа 11-тәи аҿы хҩык аушьҭымҭацәа ҳаман, 10-тәи аҿы аӡәы иакәын иҟаз. Аклассқәа иҳамамыз ҩба ҳамаӡамызт, 10-тәи, 8-тәи аклассқәа ҳамаӡамызт. Иахьатәи аамҭазы арҵаҩцәа рганахьала шәабанӡеиқәшәо? Арҵаҩцәа иахьа, нас иаахҵәаны иуҳәозар, иҳамоуп, зда ԥсыхәа амам амаҭәарқәа зегьы ауп. Зда ԥсыхәа амам. Ус ишәыгу иарбан маҭәарқәоу? Иҳагу ҳәа уажәы, сара иашаны иуҳәозар, иааишәцәыӡӡом, иаартны исҳәоит сара абыржәы, нас аихьымӡара аҟынтәи, сара нас ижәдыруоуп, абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны афизика-математикатә аҟәша афакультет убра сҭан. Нас уеизгьы-уеизгьы каамеҭк абаахжәо математик нас сзалымгазаргь, нас седр салгеит. Аха сара занааҭла аматематика акәӡам, сара афизика аганахьала ауп сшалгаз. Аха убри аҟынтәи ажәытәуаа ирымҳәо, нас ианалымҵ уаҳа аматематика ала данаҳзаамга, иахьынӡасылшауа еидбалашәа абас саауеит, уи аҵара, араион аҵара аҟәшагьы ирдыруа усуп. Шәахәаԥш, сынтәа актәи акласс ахь ицо, урҭ шәзааихьоума? Сара издыруа, инықәырԥшны иахьынӡаздыруа, рҭаацәа нас аба аҵыхәтәан аҵәыбжьшәа иааркьаҿны нас аԥҟарақәа ишаҳәоз ала имырмыцхәыртә иахьыҟаҳҵоз, ҳахьааилацәажәо ҳхеилакны, унарҳәтәаны иара изкны ҳаилацәажәо акәымкәа, аха ус ҩыџьа рҟынӡа иааргаратә ус сақәгәыӷуеит. Арҵаҩы дҳамоуп уахь, аиҵбыратә классқәа рҿы уахь ҳацәгьаӡам, ушьҭа ҳаихибагӡартә ҳауп. Арҵаҩы дҳамоуп, аха иаҳҭахгәышьан иҵегь еиҳаны аҿараха. Отаптәи абжьаратә школ ргылан 1987 шықәсазы. 2014 шықәсанӡа уаҟа ремонт ҳәа акгьы ҟарымҵацызт, аха ООН апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥенџьыр ҿыцқәа ҭаргылан, иара убасгьы ауадақәа рҿыцын. Анаҩс Аԥсны Ахадара абзоурала ахыбра ҟаҵан. Ашкол аҿы аспорттә уада ыҟам. Ахәыҷқәа адәаҿы ихәмаруеит. Амш аныцәгьоу ашахмат иасуеит аҩныҵҟа, иҳәеит Амиран Адлеиба. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылоз аамҭазы Отаԥаа рыбџьар шьҭыхны аӷа иҿагылон. Фырхаҵарыла зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа рыхьӡқәа ари ақыҭа иқәынхо ауааԥсыра ахааназ ирхашҭран иҟам. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын 120-ҩык Отаптәи аибашьцәа, урҭ рахьтә 70-ҩык ҭахеит. Аибашьратә хҭысқәа агәалашәара уадаҩуп амца ашыра иалагылаз ауаа рзы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ишалагаз ажәабжь аниаҳа, иаразнак иашьцәа дрывагылан еибашьра дцоит Валикәа Воуба. Ҳара усҟанҵәҟьа аибашьра иҟалоит ҳәа иҟадаз, аха аибашьра иалагаанӡа агвардиа ыҟан, агруппақәа ыҟан, еиҿкааны иалан, нас аибашьра аныҟала, ҳара Мықә аџьажәа аҩс убра Отаԥ апозициа ҳкын. Апозициаҿы иныҟәон 96-ҩык. Уахьынтәи 16-ҩык ауаа ҭахеит, ҩыџьа Аԥсны афырхацәоуп, Џьелиа Арушьани Воуба Зази. Аибашьра Мықә хәыҷык иныцәгьахааит, ааргеит Отаԥ. Аҳаԥаҿы Мираб Кьышьмариа еиҿикаан абра аштаб ыҟан. Абрантәи акәын жәылара ицозгьы еиҿкааны абасшәа акәын аибашьцәа шдәықәырҵоз. Ус хәыҷык амч анҳау, наҟ ҳнаигәҭасын, Мықә ҳкит. Мықә ишаҳкыз ауп аибашьра нҵәаанӡагьы позициа Мықә иаҳкын, иаҭахыз наҟ ҳкылсуан, Араду аҟынӡа Тамшь. Ҭамаз шәԥагьы аибашьра далахәын? Дҭахеит. Уи дабаибашьуаз? Иарбан ҭыԥу? Уи дхәыҷын, жәибжь ихыҵӡомызт, Ԥақәашь иан лаҳәшьаԥа, инхон иан лаҳәшьаԥа, убра дцеит, убра, иаҳсамҳәаӡакәа убра дахьыҟаз ауп дахьашьыз. Абра дыҟоуп иара. Абри. Абас ауп Отаԥ ҳахьагаз. Отаԥ ҳмыргазаргьы аӡәы аибашьра анааи ашьҭахь акәзааит, Отаԥтәык џьара мародерк аӡәк иӷьычит, акы ҟаиҵеит, аӡәы аҵыхәала арахә рҵәо ҭырхын, уаҩы даҳмоуӡеит, аҟьашьра захьӡу аӡәымзар аӡәк ҟаимҵеит. Отаԥ ақыҭа ду. Араҟа иқәынхо ауааԥсыра реиҳарак рхы зланыҟәырго ашьхымза ааӡара аус алоуп. Ҳара ҳамҩахыҵит Ҭенгиз Адлеиба ишҟа. Баргьы бҳацума? Бцом уи дырцәшәо. Ҭенгиз абар шьҭа 20 шықәса ҵуеит ашьхымза ааӡара инапы алакуижьҭеи, 200 шьхымза имоуп. Урҭ акрыгымхарц азы еснагь илаԥш рхуп. Са сеибыҭоуп, сеиқәшәоуп. Абри ашьхымзааӡара шәнапы алакуижьҭеи шааҵуеи, насгьы ишәзырбада раԥхьаӡа акәны иара? Ҳара ари ҳабацәа, ҳабдуцәа рҟынтә иҳаман са санахьӡаз, ажәытә аԥсуа қдышьха ҳәа изышьҭаз, нас амҿы иалхын, иҭыхын, ал иалхын, абас иҟаҵаны иаҳзықәгылон, ари аҩыза ҳамаӡамызт. Нас аамҭак азыҳәа иаҳцәықәҵит дара, ачымазарақәагьы ҟалан, усҟан ахәшәтәрақәа маҷын. Ашьҭахь сҩыза ҷкәынак ҩ-шьхымзак сиҭеит ус ҳамҭас. Сицхраалон, сара бзиа избон ашьха ус, ԥсабарала. Ус ари уажәы ишҳамоу ҳхала ныҟәаҳгарц ҳәа акәымкәа, ус пату рықәсҵон, иара иахьагьы усоуп. Ҩ-шьхымзак сиҭеит, убарҭ аҩба рҟынтәи зыжәла скыз роуп убарҭ. 20 шықәса раахижьҭеи, 18, 19 шықәса ҵуеит. Дбигәаа ҷкәыноуп. Иахьа иара 500 рҟынӡа имоуп, ҳаибашьра 93 аҟынтәи динвалидуп, фҩык ахшара драбуп. Аишьцәа реиԥш ҳауп, убри ҳамҭас исиҭеит ҩба, ҳаицхраауеит, сара иара сицхраауеит, абас ҳаицхрааны, абас абри аҟынтәи салагеит. Аҩба рҟынтәи нас хәыҷык ашықәсан хԥа рҿыҵит, нас урҭ ирҿыҵуа ҩышықәса, хышықәса абас иахьа иахьынӡажәлахьоу сааиуеит абас. Ҭенгиз иҳәеит ацха аҭираҿы ауадаҩра шизцәырҵуа, ацха зҭоу 600 флиага шимоу, аха уи иадҵаало шмаҷҩу. Хәыҷык ргәы цәкаҳан иауп анхацәа, абри аҭира хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп, нас иара аиқәырхара азыҳәан ахәшәтәра аҭахуп, дара ирҭаху ацәа рыларгылара, рыхәшәтәра, рныҟәгара, нас алада иҭаҳгоит ҳара ара ааԥын ианаҳԥшлак, уажәы аԥхын ахьи аҭәеи анаҳԥшлак, азолотарник ахь алада агаҿа иҭаҳгоит. Хәыҷык аџьабаақәа рыцуп, хәыҷык аџьабаадагь, хәыҷык аҟәрышь аганахьала, нас иҳаланагалаз анаҳзымҭилак, анапы ҳцәыргхоит. Ирҭахқәоу рацәоуп. Урмыцхрааран, анкьа жәытә ишаҟаз еиԥш иумхәышәтәыкәа, ус рхала рхы ныҟәырго иҟаӡам. Апаҿ иркуеит уи, нас Америкатәи ачымазара ыҟоуп, убри анрыхь ашьхаҭраҿы уи даара ақәгара цәгьоуп, агнилец ҳәа урысшәала иашьҭоуп. Ашьха ҭаԥсуеит, аҩныҵҟа иҭабаауеит, аҭыгара рцәыцәгьахоит, иарчымазаҩуеит. Уи зхазы ахәшәқәа ауп ирацәаны. Иара ацха хкыс ишәымеи шәара? Ацха ааԥын иҳаԥшуеит. Знык ишәыԥшуама, ма? Мап, хынтә иҳаԥшуеит ҳара. Изыԥшуа ауп ҩынтә, изыԥшуа ауп знык. Сара хынтә изысԥшуа убри ауп, алада иҭызго. Алада ианҭугалак, убрагь иԥштәхоит ҭагалантәи, октиабр анҵәамҭа азыҳәа иҳаԥшуеит знык, аӡын рхәы рызныжьын, нас еиҭарахь ирхынҳәны иааҳгоит. Уи иабажәго алада ҳәа шәызҿу? Аҽгәара Беслахә Кындыӷ изгон аԥхьа. Кындыӷ изгон уа хәыҷык, нас абри аԥықәсларақәа арҭоит рҳәеит, ҳара уиаҟара иҭҵааны макьана абарҭ авишкақәагьы абри аимадарақәа иқәдыргылаз, абри асотовый связь, абри аԥырхагоуп рҳәан, нас хәыҷык аҽгәараҟа изгеит, уажә сынтәа Беслахә исыман, сынтәагь уахь сгәы иҭоуп агара, абыржәы август нахыс. Август. Уи макьана ишәымԥшӡацт, ус? Маискьи ҳәа нас ааԥынтәи ҳаԥшхьеит. Ааԥынтәи ҳаԥшит, уажәы абыржәы ананҳәатәи ҳаԥшуеит. Ахьи аҭәеи еиланы иҟоу, нас арантәи ирыцқьан алада иҭызго. Уи шәымацара абри аԥшра аус шәымацара шәнапы алакума, мамзаргьы шәҭаацәа аӡәыр Ҳаҭаацәала, нас ҳара измақәоу ҳаицхыраауеит. Измақәоу ашьхымзааӡара абра хәҩык, фҩык, 10-ҩык ҳара иеилоу, иахьа аӡәы итәы ҩымш ҳагоит, нас ҽа ҩымш ҽаӡәы итәы, абас ҳара-ҳара. Нас хәыҷык абри ашьҭыхра абрантә ишьҭыхны ахагалара хәыҷык ицәгьоуп, ацха зҭоу ацхырааҩцәа ааҳгоит. Иҳацҳархыруеит, урҭгьы ҟәрышьк рыҭан егьи, нас иахьатәи аамҭа ус иҟоуп, ҳахала ҳанеихьымӡо. Иҳацырхраан абас иҳаԥшуеит. Ақыҭараҿы абриоума хадаратәы шәнапы злаку? Хадаратәын уаҳа ҳара ҭаацәала абри ада уаҳа агалых сара, нас сҭаацәа, сара абри ҳаҿуп. Уаҳа аҳәынҭқарра ахьӡала пенсиак ҳамам, зарплатак ҳамам зҳәаз еиԥш, абри ашьха арахә. Арахә ҳзануп, ашьха ақыҭаҿ уаҳа унхар асы ҳамоуп, аха расагьы шаҟа жәбоит ари ахәышықәсак ичмазаҩхоит уажә ашьхаҭра, ашьха шықәгылоу иара ҳзыхәышәтәӡом. Уи аԥырхагоуп, уи ҳара ҳҟантәи ҳгәылацәагь, ҳашьцәагь ҳашьхақәа акрыхьыр ҳәа ишәаны даргьы ррасақәа рхәышәтәӡом, урҭгьы ҳгәы иалоуп. Ҳаицәыԥхашьан ҳанхеит, дара арасоуп изхәаԥшуа ирымоу, ҳара ашьхоуп иҳамоу. Аха ҳа ҳахәаԥшын, ара рышьа ррасаҭрақәа рхәышәтәыр ҳашьха ԥсыр ҳәа ишәаны, ара уажә са снеи ара аҵәыҟьа сашьа имоуп, арахь сышьҭахьала ирымоуп аӡәи-аӡәи ҳабжьара. Ҳа ҳахәаԥшын, ррасақәа рхәышәтәӡом, урҭгьы хәышықәса раахижьҭеи раса кьылак рмыҟәшәаӡац. Уигьы ҳгәы иалоуп даара иашаҵәҟьаны, абри иқәганы ианаҳго ҳара аамҭазы араса каԥсоуп, усҟан ихәышәтәит ҳәа иара иахәаӡом. Дара ара ишықәгылоу арасоу хәышәтәыр дара шьуеит. Убригь проблеманы иҳамоуп. Асҭани Ҳамидани аҭыхрақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы ашьхақәа русура ашыкьымҭа акәын. Ашьхымзаҭра аартра акәым ааигәара агылара згәаӷьуадаз, аха дара иргәаӷьит ашьхымзаҭра аартны аҭыԥшра. Аԥшәма арфақь еиқәиршәанаҵы дара иԥҳа хәыҷы илацәажәеит. Сиама, абри игылоу закәи? Ашьхақәа роума? Бара уахь бнеилоума? Избан? Быцҳар ҳәа бшәома? Зныкыр ибыцҳахьоума? Бмыцҳаӡаци? Сбызрыцәшәои? Ацха бзиа ббома бара? Аԥшәма ахьча амаҭәа ишәҵаны ашьхымзаҭрахь ихы ирхеит. Ашьхақәа уламкьысырц азы ианаауртуа, алҩа рыларчтәуп, уи азы аԥш аҟәынџь ацәа еилаҵаны иҟарҵоит. Уи алҩоуп ашьхақәа еиҳа ргәы иақәшәо. Иаауртаанӡа абри хәыҷык абри абжьы аҟыгә-чыгәҳәа нкыдҟьарақәагьы ирцәымӷуп. Абас ишаауртыз еиԥш абри алҩа анрыларчлак, нас рыҽдырҭынчуеит. Алҩа убриоуп, хәыҷык иарҭынчуеит. Дара алҩа иҳәаны, уи алҩагь убригь иабалак алҩа ҟанаҵоит ҳәа иҭоуҵар бзиаӡам. Ашьхымзаҭра анааҳарт, аԥшәма урҭ алҩа шрылаирчуазгьы, асасцәа ирзыԥшымыз ашьхақәа рыҽдырцәгьеит. Урҭ ргәаӷ ҳоператор дзацәымцеит. Ашьха ашҳам узеиӷьхоит ҳәа игәы рыӷәӷәаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Отаԥаа џьа ус иацәааишьом, рыдгьыл иқәаарыхуеит. Асовет аамҭазы ақыҭараҿы еиҿкаан аколхоз абзанхара, 62 тонна ачаи абӷьы, 244 тонна аҟанҷ, 2 тоннак инареиҳаны аҭаҭын аларҵон аҳәынҭқарра. Иахьазы Отаԥаа иаадрыхуа ажәытә культурақәа рахьтә еиқәхаз маҷуп, аха иҟоуп иаармаҷны аҭаҭын абымба зааӡогьы. Урҭ дреиуоуп Тото Адлеиба. Абри ижәбоит, бымбоуп, ҳанацәа, ҳабдуцәа иҟарҵон анкьа, аинтерес сыман акаамеҭқәа атәы абарҭ игәаҟны абри ҳшԥарааӡеи, ҳара 10-ҩык, 11-ҩык аҭаацәара, ахәыҷра, сашьцәеи саҳәшьцәеи 11-ҩык ҳаан. Сани саби ҳрааӡеит. Абри просто илҳәон, мама, абымба иалхны ишәзыҟасҵеит, абымба иалхны ишәзыҟасҵеит, лҳәоит, иласҵеит, аинтерес кны. Иааит, аха ашәҭ иахьымӡаӡеит. Егьи анха ҵәахны исыман, иааит, шо жәбоит, абри анкьа ҳазларааӡаз абымбоуп. Иахьатәи аамҭазы шаҟа дас шәымеи? Иахьа аамҭа ҩ-дас крыда абыржәы ашора иаирҩеит. Ажәла абарҭ абыржәы лаԥҭыҭ иҟалеит. Аха иахьӡаӡом, амра аҭахуп абри. Шаҟа аамҭа аҭахи аҟалара? Аҟалара ианалаго ара рҩымз ааргоит. Аха ари шьапы каны ирацәаӡаны иҟалоит. Абри ашьҭеиԥш абас ҩбыбышҭа ишәҭуеит, нас иҟалоит, ицоит иара. Абыржәы абри Кындыӷ, Тамшь аполиақәа иоуа абри зегьы иҭаҳаз абри бымбоуп, аекономика ҟалоит. Уажә чомахамзар абымба џьаргьы аӡәы иман са исымбаӡац. Амагазин аҿы анкьа ирҭиуан, уажәы ыҟаӡам. Ус Отап адгьыл ианалоит, усума? Ианалоит. Абамба иалышәхуа ҳәа ишәҭиуа, мамзаргьы џьара шәҵатәы. Иуҭиргьы ауеит, ари зумҭиуа ирацәаны илоуҵар. Уи ааӡараҿы уадаҩрас ҳәа. Шәамои, еиҭаԥҳаит, ахәҭаԥсеит. Ахәшә ашәҭуеит, усума? Литра абри, урҭ рҭыхын шарҭоит. Адгьыл бзиаӡа шәурҭ иаҭахымзаргьы ауеит, аха ари шьапык 150 абара абас иҭоуп. Нас иахьатәи аамҭазы иара аҭаҭын шаҟа дас шәымоу? Адац абра аџьла абригьы аӡәы исҭиит, илаҵеишәа, иласҵеит ҵыԥх, ҵыԥх исымоуп иара аҭаҭын, аха зегьы амни, цаны иҭакнаҳауп. Просто иҟалеит, аџьла аӡәӡәеит, мамзар илоуԥхын иӡуеит. Ижәҩахыр сынтәа илухыр, ҳаԥхьа илоуҵоит, мамзар сынтәатәи ҳаԥхьа илҭылоит. Ауи ахаҭабзиара шԥаҟоу, еиҳа адәқьанқәа рҟны ирҭиуа, еиҳа еиӷьу, уи мамзаргьы адәқьан ирҭиуа, еиҳа. Ақьаад умазар аԥсуа ҭаҭын иасызуаз, ҳара абымба ҳахоуп. Иара ақыҭараҿы шәхы зланыҟәыжәгои? Ақыҭараҿы ашьынка ҳамоуп, аҳабырӡагь ҳамоуп, акартоф ҳзыҵоуп, ачымчы лаҳҵоит, аџьыш лаҳҵоит. Уи аӡәы абазар анҳцын иаҳхәарҭоу, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳа ҳмыцәеит. Еиҳаб, шәара шәхаҭа ишәҭиуама абарҭ? Изысымҭиуа схыбжьабауп. Иаархәома, нас, ишәыдҵалома? Оптом инаагоит, оптом мамзар бықәыргыланы ашә бзырҭиуа, аҳәынаԥқәа ирыԥхьишьҭалоит абазар уалаланӡа. Иааҳрыхуа, уаҳа ҳауа, пенсиак ҳауеит, ацәгьа бзиа зхаӡом. Всё. Ԥсҭазаара абас иоуп. Амагазин ҳҳәон, амагазин ҳмоуит, шәа шәазхәыц, 28 шықәса ҵуеит еибашьра лгеижьҭеи. А, пожалуйста, ҵло маҳцароуп. Ҳара ашәакар кьылак аахәозар, 100 мааҭк аԥара хда. Уа ари ақыҭа хада шәҟалеит зны. Иалымҵит, ҳмоут амагазин. Ҵәымӷк, шьақарк, џьыкак, бара, цәа, Ҷлоу ирӡуеит, иааганы иаанижьуеит. Уажә Ҷлоу ацәа дааг ҳәа уиоуп излааиго. Отаԥ зегьы данаауа ҳәа ҳаԥшума, Отаԥ ҳтәоуп. Иааганы инижьуа роуп, иашьа дцеит иара. Ҳара абас аԥсҭазаара ҳамоуп. Ус ачаӡырҭагьы шәымаӡам, усума? А? Ачаӡырҭа ҳәа нас ақыҭа. Амам, ачаӡырҭа ҳазҭаӡеи? Абра Чачула, зны-зынла Чачула аагоит, ара ԥечқьақәа рыла иаҳӡоит, абри ҳаҿуп, всё. Аӡәы абыржәы игәы бааԥсхеит, всё. Амашьына змоу, ари скорый ҳәа ҳамоуп, абри ақыҭа хада, уажәы машьына бааԥск ҳамоуп, агәыр сзылаҩра аӡәы иҟаҵо дҳамаӡ. Ҵлоу сҭаны агәыр ҟасҵо. Ну, абас ҳгәыххарыла ҳаҟоуп. Амедицина акала иахьалаӡымзар дҳамаӡ. Ақыҭа иагу иабзоу аилкааразы ҳиҿцәажәеит ақыҭа аиҳабы Шьаликәа Џьапуа. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа уаанӡатәи еидукылозар, ҳара ақырҭуа милаҭ аџьамыӷәацәгьа ҳанҭадыргылаанӡа 122 ҭӡы Аԥсны абра ҳқыҭа аҟны инхон. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа аҟны, ҳәарас иаҭахузеи, иаҳа ахыхәарҭа, иаҳа аиҭанаиааира ҳәа, даара рынхарақәа кажьны архахь ицаз рацәаҩуп, аха 43 ҭӡы раҟара макьана ҳқыҭа аҟны иҟоуп. Ԥыхьа иаҳа ауаа анырацәаз, мчыбжьык ахь есымша ааира иныҟәон. Уажәы мчыбжьык ахьы, иуҳәозар, автобус ԥшьынтә роуп ианныҟәо. Уигьы, нас, иашаҵәҟьаны, макьана еиҵахар амамкәа ус иааиуеит. Абри ақыҭараҿы аӡы, афымца, иара амҩақәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ҳамҩа аҭагылазаашьа хар амаӡам. Абри афымца мчы хәыҷык абри ашьаҟақәа рзыҳәаны хәыӡынзар акы аҭагылазаашьа маншәаламкәа иҟоуп, аха аицәажәара аҟны убри, хымԥада, аус наҳагӡоит, ихаҳәырҭаауеит ҳәа ажәа ҳарҭахьеит уи аганахь. Аӡы аганахьала шәабанӡеиқәшәо? Аӡы аганахьала абри аарҩарақәа аныҟалалак, даара абри аҳабла ԥхьаншәа ахьыҟаз амни аҳаԥы аганахь инхо зегьы даара аџьамыӷәацәгьа иҭанаргылоит аарҩара аныҟалалак, абри сентиабр мзазоуп иаҳарак аарҩара аныҟало, убысҟантәи аамҭа азыҳәан ахара ицаны машьынала аӡы зҭарҭәо амаҭәахәқәа шьҭыхны ицаны иаарымгакәа, аӡқәа маҷхоит, иҭабоит, ианҭабалак мызкы-ҩымз уаҳа наҭахымкәа аџьабаа ӷәӷәа рбоит. Убри азыҳәан џьара араион алшароума, Аԥсны алшароума, убри аҟынтәи џьара иахьырзеиԥшу ҭыԥк аҟны абри ҩынтә-хынтә араион аҟынгьы, мамзаргьы абри аорганизациақәа, международные организациа ҳәа зҿу рҟынгьы рлымҳа аҟны инаҳгахьеит, абри иахьырзеиԥшу ҭыԥк аҟны скважинак ҟаҵаны аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵахьеит. Абри аӡы иаргәаҟуа ҳабла аҟны абри аҩыза ҳзыҟарҵарц азыҳәан ҩынтә-хынтә иаҳҳәахьеит, аха иахьа уажәраанӡа алҵшәа ҳәагьы амамкәа ус. Ақыҭараҿы ашкол шәымоуп, уи ҳаҭааит, қәнагала, нас, ибзианы еиқәыршәоуп. Избан, иҳәап, аҭаацәа рхәыҷқәа ақалақь ахь изыргои? Абри, сеилышәымкаан, даҽакала ахәыҷы ашкол иацәыхараны инхақәоу иаҳарак даҽа иҵегь иахьыҭбаау рдырра рыхшыҩ иаҳа даҽакала иацырҵап ҳәа убрахь иаҳа хьаԥшрақәа ҟалеит, избанзар ари аибашьра ашьҭахь шәымбои ишыҟалаз аҭагылазаашьа, зегь арха хьаԥшра иалагеит. Убри иахҟьаноуп, мамзар ахәыҷқәа, мамзаргьы уаанӡа уахь иганы иамардоугьы ус иҟаӡамызт, аракәын зегьы аҵара ахьырҵоз, аракәын зегьы. Борис Викторович рыцҳа Адлеиба абра ҳқыҭа аҟноуп аҵара дахьалгаз. Ижәдыруеит шәара, первый секретарь обкома аус иуан, уи еиԥш аҵарадырра дуқәа змоу абра ҳқыҭа аҟны аҵара иалгаз дарбанызаалакгьы абрантәи дцаны ихьысҳау, аҭагылазаашьа змоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аҵара иҵарц иҭахызар. Иахьатәи аамҭазы иара аҿар рнапы злакы иаҳдыруеит, араҟа ҩ-ҳаԥык ыҟоуп, иара уи анаҩс, уаҳа усурҭа ҭыԥс иҟеи? Ҳара имцымкәа иҵабыргны, ҳара ҳқыҭа аҟны иҷыдоу, егьырҭ ақыҭа дуқәа реиԥш ақалақь иазааигәоу, мамзаргьы даҽа қыҭа дуқәак реиԥш ҳа ҳҟны изакәызаалак рнапы зларку ҳәа абра аҳаԥқәа ҳамоуп, уаҳа даҽа наплакык еиҿкааны аибашьра ашьҭахьы уаҩы зегь ҳамаӡам. Нас еилкаауп, аҳаԥаҿы, ақыҭаҿы иқәынхо ауааԥсыра зегьы аус рзуӡом, рхы зланыҟәыргои нас? Ма апенсиа зауа, мамзаргьы даҽаџьара дцан уск уны рхы ныҟәыргоит, мамзар ари аҳаԥ иахьыԥшу ааигәа-сигәа иҟоу урҭ џьара хәыҷык аус зуа, мааҭқәак роуеит, мамзар егьи абжьарак ахныҟәгарҭа ара даҽа наплакык ыҟаны ҳәа ҳа ҳқыҭа аҟны иҟаӡам. Нас араҟа иҟоуп, нас, ашәырхқәа, уҭраҭыхқәа змоу, усуми? Ирылшома аҭира, иҳәап? Имцхәны Аҭаацәа иҩноу ирҷыданы, аарыхра помидорума, нашоума измоу, Аҟәа ақалақь ахь ицаны автобус анцо, иаццаны, иҭины, ирҭаху фатәык, ӡырхаага, шьақарк, мник абрик ааргоит, уаҳа даҽа, мамзаргьы еиҿкааны, ашәыр рацәаны, мамзаргьы ауҭраҭых рацәаны еиҿкааны, ус еиԥш акгьы ыҟаӡам, дара анхацәа рџьабаала иаадрыхуа убриоуп. Аус ақыҭараҿы ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа урҭ шаҟа ыҟеи? Аҭаацәа ахәыҷы рацәа змоу ҩба-хԥа ҳҭыӡ роуп иҟоу, абни ҳахьыҟази, даҽаџьара урҭгьы хҩык-ԥшьҩык. Урҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳәа акыр роума? Мап. Избан? Ахәыҷқәа рыхьӡала ԥарак рмоуазар, уи еиԥш ацхыраара ҳәа егьыҟаӡам. Дара рхаҭа дымҵалома, мамзаргьы аҳәынҭқарра? Ишԥадымҵало, аха ахәыҷқәа абри 150-ума, 200-ума, хәыҷыцыԥхьаӡа абри иқәра 18 дырҭысаанӡа убри ироуа, апособие ҳәа иашьҭами, детское пособие, убри ироуеит. Уаҳа акымзарак. Шьалыџьа Уарҭан-иԥа, нас, атрадициа ҵасла анаҩстәи ҳдырраҭара иарбан қыҭоу изызкхарц ишәҭаху? Ҳара иахьатәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала абри абрантәи шәахьыԥшуагьы ижәбоит, абарҭ ашьхақәа ҳаззыԥшуа, ашьха шьапаҟны ишьҭоу ақыҭа, ҳара аиҩызара, аизааигәара ҳамазарц ҳҭахуп Аацы ақыҭа. Нас ус анакәха, мап шәцәымкуа, анаҩстәи ҳдырраҭара Аацы ақыҭа иазаҳкуеит. Дареи ҳареи ҳаиԥыланы, ҳаицәажәаны, ҳаилибакааны, ҳгәеибабылра еизааигәахар, иаҳагьы еиӷьаҳшьоит. Иахьа ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Очамчыра араион Отаԥ ақыҭаҿы. Мышкы иалагӡан Ҳамидани сареи иаҳбаз маҷӡам, иаҳҳәап, ҩ-ҳаԥык ҳарҭааит, ашьхымза иашан ахәышәтәышьа ҳбеит, ажәакала иаҳҳәар ауеит, аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.